mwẹ ghi vbiẹ ẹvbo mwẹ o. Eghi rre ne ima ye uwu rrie Ẹdo ne Ọba ye, ikuoghọghọ mẹ ya rre. Erriọ nọ o, ọmọ ne ọ gu iwinna, a na khin na, Prince Equality Inuaghata and his Ogiamien Flash Boys, ọ wẹ Iyore nẹ. Iyore nẹ ghi vbiẹ ẹvbo mwẹ o. Eghi rre ne ima ye uwu rrie Ẹdo ne Ọba ye, ikuoghọghọ mẹ ya rre. Ọmọ ne ọ ma rẹn imẹ nẹ ne ovbi okpia mwẹ. Ovbi Akueka. Ẹmwata nọ, ọmwa ne ọ ghi gbe 20 years on stage, ọna rẹn Prince Equality Live on Stage 20 Years Volume 1, oko ghẹ igho ọmọ o, ọmọ Osula, Prince Kola Arala Osula, dọẹn mẹ. Iye kene niye o, iye kene niye, iye kene niye o, quality egbuwẹdo, quality egbuwẹdo, quality egbuwẹdo, oyo kene ọrẹ ni egbe o, yari yari wẹrẹ. Ero, ọmọ náà ni egbe o. Erriọ nọ, Prince Equality, u na vbe ya si ladian ghe the Untouchable, Untouchable na gun ẹvbo bẹghe ruẹ vbe uwẹ re. Ẹdo nẹ wa ire, Iyore nẹ, ọna e the Live on Stage ọghe 20 years, ghẹ Prince Equality Inuaghata and his Ogiamien Flash Boys, ọ wa rre ehia nian. Deghẹ vbe uwẹ ghẹ the Queen of Ijekorhiọmọ Highlife, Esther O Ẹdọkpayi. Ghe Equality, Iyore nẹ, ta kun ẹfo, Volume 1, Volume 2, vbene ọ rre audio, erriọ rre video, wa la CD shop ne ọ dia ke wẹ sẹ nia wẹ na rhie ẹre nuẹn. Ma miẹn wẹ ne ọ ghi dẹ ye ẹmwata, u ru bu ẹre ghe Bright O Audio and Video Center, vbe 114 Sokponba Road by Second Junction vbe Benin City. U gha ye vbe miẹn ọẹn vbe Frank Odis, number 41 New Lagos Road, vbe New Benin, Benin City. Iyore nẹ o, ta kun ẹfo. Ẹmwata nọ, Osamẹ ne u da zẹ ighe erhunmwu na re na khin, gu mwẹ gha rre agbọn baba ni miẹn ehe na rro ruẹ. A nọ na, the Untouchable and his dominant star. Ihuanna ọ wẹ mẹ ghi gia gbe rhunmwuda wẹ Untouchable, ẹ Osa ne u da zẹ iye mwẹ re. But, Mister my brother, uwẹ ghi te ya rrie ọnii mẹ, ma ọ na khian ru mẹ. Saragbọn vbe ghi ọmọ mẹ o. A ghi miẹn obọ mwẹ vbe yeye. Ọkpọlọ muẹn, ẹ muẹn lele. Ẹwẹ ni mẹ mu yan khian mu wọn ebu. Ẹwẹ ni mẹ de yan khian de guọghọ. U gha ba gha si ghe gbe mọ mẹ yo. Ovbi ẹdẹ ya kpẹ, mu iye nọ ya gbe. Erriọ ẹre nọ, Osa gha gbe eghian mwẹ mẹ, a i vbe miẹn obọ mwẹ vbọ ẹmwata. Mẹ ghi gia gbe the Untouchable. I wan hear this one. Mẹ khama ne ọ gualọ mwẹ wu. Mẹ ghi gie egbe owa agbọn na. Untouchable, ẹ Osa mwẹ yi mwẹ. Oko mwẹ ọmọ na, ihuan hia ne uwẹ kpe, a i vbe miẹn fifua vbọ yeye, a wa viọ ehia la owa. Mẹ ghi gia gbe latest album ọghe The Untouchable, vbene ọ rre audio CD, erriọ vbe rre video CD, ne u rhulẹ a rrie CD shop ne ọ dia ke wẹ sẹ nian, wẹ na rhie ẹre nuẹn. Ma miẹn wẹ ne ọ de ya mọtẹ, u ru bu ẹre ghe Bright O Audio and Video Production vbe 231 Murtala Mohammed Way, eke ne ọ na werriẹ ọda Sapele Road Motor Park vbe Tele Junction o. A ye vbe miẹn ẹdẹ vbe Idowu Agbes International Company Limited, Parliament Audio and Video Production, vbe number 2 Nosa Yaba Street, off New Lagos Road, vbe New Benin, Benin City. Mẹ ghi gia gbe, because why? The Untouchable. Iziegbe, Iziegbe webo. Iziegbe, Iziegbe webo. Iziegbe, Iziegbe webo. Iziegbe. Wẹ na, enu wẹ je na, iran i bẹghe wa, ọ guest na nọ vuọn ẹvbo na, iran i bẹghe wẹ na. Wa vbe ẹghẹ ne wa vbe business ne wa guẹ na. Okay, I ka mose. U ka mose. Ah, but Wẹ ne ọ khin. Ọnii na khian, ọnii khian wa vbe ta, ta, ta. A vbe tian kherhe, tian kherhe, ban vbe do la vbe ẹzọ. Enọ khin wẹ, ọ gu wẹ, ikhuo bun gho, irẹn wẹ ikhuo bun gho. Ori, ne ori mwẹ mu mẹ rrie la owa. Ne ọ ghi rhirhi ghi rre tafiarre, iran ghi rẹn dadọ ghe a rria ruẹ. I ma yọ ni kha wẹ iran mwẹ emwi ne iran ye iran ru, I gualọ okhuo rhọkpa ẹmwẹ ne iran ru. Wẹ na, ọ wa sẹ. Wẹ rẹn wẹ ya vbe ẹtin mu, wẹ rẹn ya ẹtin gba ọvbe. Just wẹ. Ẹgẹ fian ma fian ru. Ọ ghi hi otọ ni u gha khama mwẹ ni. U ye ẹtin. Ah, Osazuwa, ẹ send igho gie ne ọ ma je vbe a. Gele, ọ ghi. Ọ viẹ mwẹ a die school, die school. I say na love you, love you, mẹ ne uwẹ. Owi, owi, ọ ya deba, deba, deba. Love you, mẹ ne uwẹ na, a kun ẹre ye emwi wẹ my father da my thing. Ẹ dẹ worry, mẹ tobọ imẹ a vbe gba ọghe uwẹ. Emwi ne ọ si ẹre na ta ẹre, my dear, wẹ ka vbe te nana vbe ẹdẹ. Ẹwẹ na do sẹ owa, khian ya mu igho ye ọmọ hia. Egbe wẹ do ya ọdan vbe mwẹ wẹ, ye owa vbe igho. Ah, so ma iwẹ ni, nọ, ne iran gualọ iwẹ ne iran. Trust you. Iran khian ne ya ọdan ya do. Iran wẹ emwi ne u na, ẹ wa emwi ne ọ easy vberriọ. Orhiọn wẹ rhie otọ vbe egbe ne u na wẹ, ne u wẹ emwi na na mẹ. Mẹ tobọ imẹ ne uwẹ wẹ na. Mẹ wẹ mẹ vbe gie uwẹ ghẹ na wẹ, ẹ i mẹ ọkpa wẹ na. Wẹ vbe wẹ ne egbe wẹ. Egbe ọ vbe wẹ na rhunmwuda, ẹmwẹ vbene emwi na na khian ya ma gha khuẹ ne imẹ na suẹ egbe. Ya sẹ egbe tuẹn, ọ suẹ egbe. Ẹ wọrọ ẹgie ọmwa mu. Ẹ yọ na mu wẹ. Ghẹ, enọna na suẹn nẹ, I na suẹn ladian nẹ. Nọ rọ mu. Ẹ te uwẹ a wa vbe tota vberriọ. Wẹ tobọ uwẹ a gha mwẹ ne uwẹ a vbe, uwẹ a te wa ru owa. Ẹ o, ẹsẹ gbe, na suẹn a biẹ nẹ, suẹn a wa vbe, mẹ te wẹ mẹ vbe gie uwẹ ke kherhe. Vbene ẹ do ye ta do a ru owa, do a ta lẹ ẹmwẹ ne ọ bun wẹ. Ẹ suẹn na i suẹn nẹ, wẹ, rhunmwuda owa ẹvbo ne a viọ. Ọ vbe ma, because mẹ khian sẹtin a tota vbe owa. Ẹ vbe a. Dẹki ne ọ rre owọ rre wẹ a do. Na vbe ya dẹlẹ emwi evbare na vbe a viọ didian ne ọ ma. Owe kemwikemwi. Ẹ dan wẹ. Ikue, ẹ o deghẹ ọ ne uwa tota ẹwẹ ẹ o, ya ti gba ọghe wẹ. Because ẹki ni nọ ma nọ, nọ ma wa nọ. The only thing wẹ te I khian gha tota ye owa vbe ẹghẹ hia. Ẹ ovbi ẹghẹ kherhe ne a ya tota ye owa ni, ọ wẹ nọ. Mẹ a rre do gbe uzẹ la gba vbe owa. Iya, wẹ na ladian, I na vbe kpa, ne u kpa vbe ọse wẹ a vbe ya ya wẹ, ọdafẹn vbe rre, ọ da vbe kpa, ne ọ gba ọre ya vbe fi werriẹ. Ohi ni dẹrre, ehi a vbe ya rrie kọlọ vbe fi ya. Avbe evbare ne ọ ye egbe khia mwa ni, ẹ vbe rrie evbare na vbe da. Iya, iya, mẹ, mẹ, iya. Iya, ọrọ, te ọ. Iya. Okay, mama. Wọn kpẹ na ivbi koko khuẹ sẹ. E bath ni wa ilẹ ne bath ni guan mẹ vuọn na do ya fi obodo vbọ kẹrẹ. Ọma, ọyẹn ya miẹn. Eja, ni ọ vbe rrọọ na te ru gba ya. Love wẹ gbe. Avbe ikue picture wẹ do mu wẹ picture ni miẹn a ghe khian. Ya gba ẹmwẹ gha ye gele da vbe kekere ni mu khian. I da suẹn a lele ẹko avbe talọ. I rhie mu okhuo ne kherhe. Ovbi Igẹdu, enọkpa, enọkpa, ghẹ na. Ovbi Igẹdu, Igẹdu nọkpa na. Lele unu agbọn. Anọ na ya je wa gha tie ẹre mu. Hello. Ẹhẹn, Alpha. Alpha. Ẹhẹn, lahọ, ye. Emwi a wa tama wẹ na, lahọ, abeg. Because wẹ a gha tie uwẹ vbọ, sẹ gha a gha ta na lọghọ. Ẹ wẹ ọni, ẹ ọni. Wẹ gi mẹ guan, mẹ ọ tie uwẹ. A te wẹ ne ọ tie ọmwa wan sẹ ọmwa vbe uwẹ. Ne ọ tie uwẹ hia, wẹ wan sẹ hia. Ẹ ọni kha mu ẹmwẹ okhuo fua. Ne uwẹ ni ma suẹ, ẹ wẹ ota nẹ abeg. Ota vbe akhuẹ, ọ mwẹ eke ne uwa lele mwẹ ye, ma wẹ a gba ye odọ sẹ wẹ ni. Ne uwẹ ọ rhie, ne ọ rhie mwẹ bu okpia nene a lele ya di imoto vbe Germany. Wẹ mwẹ nọmba ẹre. Ovbi Onisi, wẹ gu khẹ khian gie ma ghe ne ọ ya mu mwẹ ladian. Ọni wa so a fi wẹ ne baba, inu emwi sẹ ye ya ladian. A do ni fi wẹ lare. Sikẹ, very well. Surprise, ya surprise. Oya. Ọni gele wa fi wa ko. Baba na, baba na. Mani. Ya, ya, ya. Okay. Wẹ ya do moto. Igho nọ ne u ya do ẹki, ma wẹ igho ya do moto. Ọni, ọnọna, ọni nọ ki vbe do na. Ọni ma miẹn wẹ te wa di moto, moto kan na fia. Emwi ya ma nẹ, ka tama ruẹ wẹ, emwi ya de kan mwẹ obọ, emwi ya ya fi. Tobọ, ikhọ ọmwa ne ọ ma emwi nọ. But ọmwa keke ne u ka di moto, u ka suẹn ẹki nẹ wẹ, emwi a ma ne ọ ke a di moto. Imẹ ti wẹ ladian ni vbe surprise wẹ vbe ọghẹ. Emwi ọnii ma khian yọ wa, ọnọna imoto wẹ ma bẹghe emwi rhọkpa na. Ya ghẹ, ya ọnọna wẹ. Mọ vbe yan, but ọmwa ne ọ do do ẹre ma, ẹ i te si egbe khẹ dọ rre. Since ọ ma rre, emwi ya ma wẹ vbe kpa vbe kere wẹ rre. Uwẹ wẹ iwinna na, wẹ te a tota ye owa, I ka te vbe so ma wẹ. Ọ wa gha tota ye owa ban vbe, avbe ọse wẹ ni o, iran gbẹdẹgbẹ, gbẹdẹgbẹ, iran tua, iran tua ni. Sir. Wa gie. U ma like ẹ? I like ẹ. I like ẹ. Ọtẹn a rhiẹnrhiẹn ọnrẹn nian. Ya khian kpa, because everything is busy. I ke kpa, I ma wẹ, I ma wẹ kherhe, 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 kherhe. I ho ne uwa fi moto, because eke ne iran na kie na na nuẹn na. Ọ rre ne owa kherhe, I ma ho ne uwa ye owẹ khian rhunmwuda ọnii. Mẹ ma gbe ọnii mẹ wa gheghe do a fi wẹ na, bi emwi na na i san fi ọnii. Ah, ẹghẹ ọnii a je na. Wẹ da fi werriẹ. Ọnii na, ẹna ọnii na suẹn a fi, ẹna mẹ miẹn wẹ guọ vbene. Ya khian kpa wọn sẹ wọn kpa nia wẹ ne I do a ma wẹ. Ẹ, wẹ, ẹ o. Moto wẹ ne ọ ma wẹ, I ghi kue. I ghi kue, I kue, ya tobọ mwẹ ma wẹ, ya vbe rre. Eke na na stop, a wẹ ne egbe suẹn na. Ya la moto ni ya ma wẹ kpa. Odukpẹ vbe odọ ni nọ. Ẹni moto wa mu sẹ. Ni a dẹnu erriọ vbe ye na, ni ọ yi kere, ọ ku ọkpa na. Ẹ gun ẹmwẹ ọmwa rhọkpa vbe uwẹ. Ah, no, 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 no. Avbe ọ rhie ma, avbe ọ sẹ wẹ ne ọ rhie ma. Ah, ọ sẹ mwẹ sẹ tu ya. Ọ rhie ni ọna. Ma ni kiss rhọkpa mẹ o. Iran na wa rhie emwi ya ye otọ. A ya te emwi na, a ya ma te dia kẹ, ẹ na wo te le emwi na. Tota na. Ma tota. Hello, wẹ ghi ye? Ọkpẹn wa wa sister, ọ ma de wi ẹre. Emwi kherhe ne ọ ka vbe ya viọ ye, wa wẹ ne iran do viọ, ọ ma wẹ ẹse kọ, kọ. Ma rre, ma rre nẹ. U ye do vbe ma, no problem, I wait, ẹ worry. Ọmọ, vbene uwa ye emwa na ye? Mose. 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 Like it. Like it. Kakabọ, kakabọ, kakabọ. Kakabọ, like it. Ta vbene a miẹn ọkọ ọriọn rre. I like it. Vbene a ta na, ẹ, akpọ do a zẹ uwẹ vbe. Like it. Emwa. Ẹ, ọmwa khian lele iwinna ma. Ẹ i to di, ẹ i ti do rhie wẹ sẹ iwinna obọ ma, ẹ i te wa do wẹ iwinna obọ ma. Ẹ i do wẹ. Ọ yan emwa. Ọmwata, gele, mọ yan emwa na. Ka wẹ nọ. Ọna surprise ni wẹ mẹ nọ. Ọmwata, mọ wa yan emwa na. Ọ wẹ nọ. Ẹni wa winna siọn, susọ ọkpa ni a ke winna emwa na wẹ. Wow. Hey. Ya surprise you see. Wẹ sẹ o. Wa wo sẹ. Kakabọ. Wow, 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 wow. Iran ni do ma wẹ na na. Iran ke winna o. Ọsọ ni sẹ na winna o sẹ. Hey, wẹ sẹ. Ẹ ma wọ gbẹrẹ na. Ike ya mi gbọ wẹ do ya mu wẹ lọ gbẹ kere. A ga ni so ni ro dọ. Wẹ sẹ, mọ wa yan emwa na. A sẹ iran na bun dan, zẹbọ iran, ẹ ma, ẹ ṣẹtọ nọ, ṣẹtọ nọ, ẹ na. Hey, ya te iran rre ne iran do dia iran ya bẹghe wẹ ẹ ne iran ha ẹ ọje gẹ. Ọ ya ẹ ha. Ọ ba do tobọ vbe a rre je, ẹ te iran ma vbe a rre je, ọ ti do je wẹ ya na ke. Sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ o, na sẹ ne ya rre na, gbe iran vbe ne iran te mu igho na nẹ, ẹ ya. Wa mu, ọ mu igho lele fua, ẹ bad boy. Bẹghe, ya wa do a rre je na sẹ. Ah, celebration wa na ke. Sa wẹ sẹ. My babe, how far now? Wetin dey sup? Eh, imi ya pikin now, we dey learn. Eh, try to try not to me, na ya pikin. My side gbogbo. Na fine boy na. You no know everything. Me mu ewu wa boy na. Eh, yeah, my problem, you know, me a pikin, me a tiwẹ. Me make na go. I hear you, my sister. Problem, you know, na later na. All right, my sister, make I give you chance. Okay, na. Okay. I don come down where you dey, I dey the train station, I no see you. You say? I dey the train station now, I don come down. But I no see you for here, na where you dey? Ah, okay, na me I wait now, since you say you dey come, me I wait. But abeg fast come, because the next train wan comot so. Okay, na no problem now. Okay, I dey wait for you. Uwiaye. Where? Hey, just come baby. Where? What in the phone? Where na? Obi akpo na. Wẹ, wọ ti mẹ fọ. Ya ni wa wẹ na, Ogun mẹ. Ọ wa kisi le do mi, ọ wa. Obi akpo le je wa wẹ la wo wo. Ubẹghe eke ne u ta rre, wa vbe la werriegbe. Akpo sa wẹ ẹdẹ mẹ enu. Ẹko la werriegbe. Obi akpo le je wẹ. Eje, I na gha wa na kpọ te fo baba, I wa wu. Iyo Osanobua. Ẹ ya ni wa zẹ. Vbe Richard ka vbe Africa, ya wa gbe. Obi akpo. Hey! Damiọ, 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 damiọ. Jesus! Emwi ne ọ ma vbe gbe, ọna Jesus, Jesus ẹre ma. Emwi ne ọ ma vbe gbe. Ọ ke na ma vbe gbe, wa na ta, wa ko. Imẹ na mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Imẹ na mu ẹgẹ ni mẹ vbe ji mẹ. Wa wi hia ha. No, forget it. Mẹ ni wa ta sẹ ẹgbẹ. Iwẹ ye, wẹ gu wẹ ni gu wẹ gu wẹ. Wẹ wẹ wẹ. Ma biẹ ni ma na biẹ obi akpo. Ọna ẹ de sọ mi. Ẹ ba la wo wo. Iwẹ ina wẹ ba. Ẹ de ma de to no fa mu wẹ. Ẹ de mi na wi yan gbe mi wa gbogbo. He, na, de gbe na wẹ de gbe. O wa mi, ẹ, ke na mi bi akpo. Wo. Ije. Ah, mudia. Yes, Mẹ ma understand, ma understand again. Ma understand. Okay, where we try wẹ wa? Okay, all the way from Italy, do ya mi o, and I don't go Italy. Father, Italy. Exactly. Show me document. Show me document. No, stop that nonsense. What is it? Ade, you want to give this for me? Abeg, go back in. Which kind of rubbish be this one? What I mean, nonsense. Okay. All the way from Italy to Benin, and I don't show time before. Italy go anywhere. Italy don. Eba, go back in. Go je ma. Go ma no mi ado mi. Ai, mi e to no me be fi mo ni. Eba, were gbe. Ah, well. Mi e go, mi e go, mi e go, mi e go, bata gbe, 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 gbe. Wa gbe, wa gbe, wa gbe. Ye, ye, ye. Ah, wetin you go do? Ye mama, wẹ ye rrie owẹ lu uwu owẹ, wẹ ye sun vbe na gele. O mẹ ye kere u ye rrie. Avbe mama, ẹghẹ ne I na gu wẹ guan vbe ẹghẹ nii, u na yere yere, u na ru wẹ mama ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ghe wẹ nian, a ma zẹ si kpoba, I yo wi. Ghe wẹ nian, ẹdẹ nọkpa nian ya wẹ blaguẹ, a ki ke uyi ọmọ rre. Blaguẹ ne ọ ma si zẹ bu uwẹ, karanja, ovbi akpo. U na ru wẹ nene, u i miẹn vbe ovbi akpo nọ, u gọ ke ovbi ẹre, u gọ ke his train station. Ye wẹ nian, blaguẹ. Oh, Jesus Christ. Ọ ma easy na ya find blaguẹ, wẹ ma, ọ ma easy, ọ ma mẹ vbe wẹ sẹ kpẹsẹ, wẹ ghi mẹ. Okhuo ne ọ miẹn mẹ, ghe mwẹ, iye khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Okhuo ne ọ miẹn mẹ, ọ ya wo loko ọke, ọke ẹdẹ nẹ. Mẹ nọ ga soft grey. Mẹ vbene mẹ soft grey. Soft grey. Oh, mẹ nọ ga. Vbene uwẹ wa zuọ zuọ na, I wi bẹghe wẹ nẹ. Ivbabọ a ma la wẹ gbe. Uwẹ ere, imokpia ke Italy rre. Okpia ni mẹ mu ke Italy rre ni, ọ ma sẹ. U ma na nọ ẹ na. Oh, u gele ho. Ah, wa shut it. Ọ shut it. Ọ sọ ma na mu la wa. Eba, I wa vbe la wa, ọ ma kan wẹ. Uwẹ, ghe, ghe, ghe wẹ na. Wa de shikọ ni na sha. Hey, iye khuẹrhẹ khuẹrhẹ, mẹ nọ ga soft grey. Always on mark. Uwẹ nu wo, nu wu mẹ. Vbene ọ sẹ wẹ vbe ọmọ fi, vbene wa de si wa bi. Vbene wa de si wa rre unu, ẹ, ne ọ na ya mu okhuo gha de si wa, ọ na ya mu okhuo ke Nigeria rre, ọgọ ga de si wa ye wa. Erriọ ne uwẹ ru nẹ, abi? Ẹ gba nọ Nigeria, ẹ de gba nọ, ma bẹghe wẹ. Mẹ kpọkpọ wẹ a khian, ọ ma ye ne emwi na fi ẹko lele vbe agbọn. Ọ ma te ya mwẹ ru, ọmọ da. Iye ya friend wẹ, iye friend wẹ. Uhoho a vbe agbọn, ọ ma ye asẹ. Ẹzọ ne u ma kọ. Waka. Imẹ dia ghọghọ nẹ na sẹsẹ. Vbene u ya rre kẹdẹ ya dee, iyobọ mẹ obọ mẹ fo, wa ko wa kpa vbe ẹki. Ẹmwẹ na, because igho nọ na, igho ẹvbo ebo na, igho gualọ. Eni ma gha wẹ. Igho ni ya sisi. Once in a week, Once in a week, Saturday. Mẹ ta nẹ, mẹ ta nẹ, once in a week. A mu ọta na. Ọ ma deghẹ na mu Sunday na ya ye rhọkpa. Ọ ghe Sunday ni. E tram ka bọ mu na sẹ. So, mẹ yan ti go nu wẹ, as in, mẹ ba wa wẹ, a khian khian wẹ. Ọmọ wẹ nọ, wẹ te Osanobua, kene mẹ wẹ na ni igho mẹ na rre, you understand? A wa do di moto na ya la. Ọ ma wa ni igho, iye ka wa ta wẹ, igho wa fian, igho kakabọ. Ọ wu la ghe na. Ikene emwi ya na ma mẹ ji na na, ma understand. Vbene ima vbe wẹ, vbene ima wẹ na na, emwi ya ti rri ọkpa na. A i vbe la public transport, a vbe miẹn wẹ imoto, a ya te imoto, a vbe ya rẹn. Wẹ na ta lọ na wẹ, a miẹn obọ ya lele wẹ ladian na vbe do class, vbe na class na. Ẹghẹ ni a ti ladian, i vbe rre public transport, you understand? There is one parable that say, "Too much work, no play, make Jack a dull boy." No, no. This, as in, once in a while, once in a week. Ogo wẹ yọ ni ka na mẹ vbe. I ma ta wu mwẹ ghẹ mwẹ, eh? I ma ta wu mwẹ ghẹ from Monday to Saturday. Ọ ya ye okay. Imẹ na from Monday to Friday. Ọ ya ye Saturday, Sunday. Ya guan, ẹ gha muan mwẹ. Ẹ gha muan mwẹ. Mẹ na, wọ yan mwẹ nia, wọ mu mwẹ bu wa, wọ na fu mwẹ nia, so, ma do ya mwẹ ya mu yọ ni na, ma la. Since my time, you know, like, Ma lu time. Greg, nọ sẹ ne I na tie wẹ. Emwi Omorho die owa ja mẹ to. Ih, ne baba na lẹ egbe vbe agbọn, unu gba ne ọ rhie agbọn. Eni ya, ọ gele da mẹ. Ẹko, ẹko, wẹ bu mẹ guan. Brother, Omorho die na wa wẹ ne imẹ a, ọ na rhie ọtiọn a die owa imẹ. Ọ wẹ ọtẹn irẹn nọ vbe ne ọ na re girlfriend ọghẹ, ima gha Omorho die owa wẹ ẹghẹ ni. Ọ wa rhie ẹghẹ ni ke Nigeria dee do aro owa imẹ. Iye mẹ. Te ma tama mwẹ. Omorho die gbe mu. Mẹ i wa ghe wẹ ne a rhie Mike ne ọ tie, ne a dee ni. I ke wa rhie Omorho die, ke irẹn ko nene ọvbokhan ẹre. Ne ọ ma ma ne iran eva na yu, in fact, eni, imẹ ẹbọ ne a tie ne iran. Ivbi abọ khian la iran, ne ugba ne iran rhie agbọn sẹ. Tuẹ gẹdẹgbẹ. Ẹghẹ, ọ te sẹ dia. Ah, wẹ ma nẹ ẹmwẹ. Nẹ wẹ, my brother. Wẹ ma just nẹ ẹmwẹ. Ẹ o, ere of the na. Iya vbe ye, a vbe kpọnmwẹ Osanobua. A ma rre ne ọ rrọọ ne ọ ru. So, Osanobua ru ra. Ọ, a rrọọ ne ọ ru. Tuẹ na vbe ye. Yes, sir. Ẹ wa vbe ye ọfẹ wẹ. Ọfẹ vbe ye mẹ na. Ẹ wa ye ọfẹ. Ọ ma vbe rhie tuẹ o. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ, my brother. Okay, ẹ mwẹ sha. Ẹ o, ẹ mwẹ, ẹ mwẹ rhie ọghẹ. Adesuwa. Ghẹ mwẹ o, mẹ rre stage wẹ ne I ya wẹ fitness wẹ, wẹ, ẹghẹ, represent weekend ma ya ye stadium, so, mẹ na wẹ mẹ wẹ fitness, ya train nian. Phone wẹ si. Ọ, ẹ gha ma call you. Ẹ o, ya, ẹ kẹ ya mi nọ bu wẹ. Ọka mi nọmba rẹ, yes, ọka mi nọmba rẹ. Ọka mi nọmba rẹ, na vbe ya, maybe, o gbẹsẹ ya, vbe ya, maybe, we call you. But maybe the number ghe mẹ wo aye ti. So, I dey know ghe. Ẹ ma na, ẹ vbe, ẹ na wẹ, wọ ki, ọ wẹ, ye o ni ye miẹn mwẹ. Owo nu miẹn mwẹ, wẹ ghe. Ya ye wẹ mi ya ma, ẹ wẹ mi ya ma. Wẹ bọ yẹn take down the phone. Ọ wa fan vbe phone. Mẹ diọ. Wọ ki ọ wẹ, yẹn rẹ take down phone. Ni do miẹn. Ya je na wẹ yẹn rre buffet. Kene ma na rrie evbare ni. Okay. Ẹ ma, ẹ ma. Wa, ẹ ma, vbene obọ ya gbọn, zẹ vbene yẹn ni je ni mẹ. Ẹ na ma. Ẹ na ma, ẹ wẹ vbe eni ua ẹre. I ya rre san o. Wẹ okotọ mwẹ, ẹ na bu ẹre a khian. Isẹkẹ ne ọ ye egbe, ẹ yo ẹre, ọ re, ọ tie ẹbọ, ẹ, ọ iran gbe, ẹ iran mu, ẹ iran ru ọvbọ na nuẹn, ẹ iran ọ talọ. I na ke wẹ na. Rhunmwuda, Zẹ vbe wẹ ne uwẹ ka khama mẹ, ẹghẹ ne ọ kpẹre, ọ ma vbe kpẹgbe, ọ ma vbe kpẹgbe o. Mẹ ma vbe ẹdẹ vbe zẹ vbe ma mẹ, mẹ na te hẹn yọ ẹre. Ọ talọ, ọ tie ẹbọ, wẹ vbene irẹn ru nuẹn sẹ, vbene irẹn ru ọnọna nuẹn sẹ, u na rhie ọtẹn rre, irẹn na koko ẹe, u na rhie ọvbokhan rre, ọ tuẹ nọ, irẹn na koko ẹe, irẹn rhie ruẹ vbe dia vbe ukọta, ọ talọ, mẹ ma ẹdẹ vbe guọ iguan fo nẹ. Emwi na khama ẹre wẹ ru wẹ, ọ wẹ ẹse. Mẹ ma vbe khama ẹre wẹ, mẹ vbe khama ẹre wẹ ka gbe vbe ọ talọ. So, sẹ vbene ima ru wẹ ye, ẹ te he egbe vberriọ wẹ. Ma tama ruẹ nọ sẹ, ẹ te a die owa ruẹ, ẹ te die owa ruẹ. Zẹ vbe ọvbokhan vbe owa, ọvbokhan vbe owa, emwi ne ọ ye vbe ọvbokhan mẹ vbe nọ ghẹ. Wẹ wẹ gu ọmọ wẹ ne iran ye, ẹ ma te do ta vbe owa ruẹ. Ọ sẹ na wẹ, ne ima like guide, ne ima gu do ru, do a ta ẹre ma. Ma ta ni so, erriọ na ma brother ghẹ, iwe nu hẹn mẹ, oyan nọ yan, keke na vbe lu ẹwaẹn. So, ẹ nọ. Ọkpa nọ, ẹbọ ya fẹfẹ ne ọ tie mẹ, erha vbe iye ọ tie mẹ. Ovbi ẹre wua. Eti mẹ ma kpaka mu wẹ vbe unu ẹka ru mẹ re. Ọ vbe na te, ọ vbe na a ya bi. Ẹ ma tọ ha. Erha vbe iye iran na re, iran na re nẹ. Ọmọ rọ diọn. Ọmọ rọ diọn. So, mẹ i ka di, vbene ya ru mẹ, mẹ na ye bi mẹ fi Iziegbe. Uwẹ na nọ fe ne uwẹ wẹ mẹ. I na fi ẹwe rẹ, mẹ ya fi Iziegbe. Kpokpo na miẹn viẹ. Iyo. Wọ́n nọ, as in, ẹ mẹ rẹ láì, ọkpa nọ, emwi ne imẹ pass through vbe owa ẹre, ọmwa okpia vbe rre otakun na. Na vbe na ni. Nọ ẹ ti pass ẹre vbe owa ẹre. Mẹ miẹn ya vbe okpia ekpukpu, uwẹ ma na kha mẹ miẹn vbe. Ọ sẹ ukpọn mẹ. I ya họ ukpọn ghẹ. Ọ sẹ okpia ẹre, I ya kpọkpa, mẹ ọ levba ẹre, mẹ ọ kpolo, mẹ ọ wẹ emwi na vbe owa. Wọ ghi re nunu. Mẹ ọ ghi caterer, mẹ ọ ghi, ikpa the personal help to na. Egbe ọmwa vberriọ vbe a wẹ. Ọtiọnmwẹ. Ọna ọghe Iyerọbieghe, ena si ẹre ne uwa. Iwẹ ne ọ lu ẹmwẹ. Nga tọ na. Nga, yo, yo, yan. Yan ne, yan, yan, awọ na. Ne iran gie, ne iran te, ne iran ta, ne iran ta, ne iran ta, yo, yo, kẹ ne iran. Egbo, egbo bo vberriọ, ẹ? Except ọbo, ne ọbo, ẹ? Ọ khian ti gie ẹsẹ nu, ẹ? Irẹn winna. Egbe ne imọto na wa, ẹ? Ọ sẹ leke. No, imọ ya gbe. Okay. Ẹghẹ ne u gbe vbe gẹgẹ tie o, ọtọkpa ne a gu mwẹ nuẹn, because maybe yes, I re titi mwẹ. Ọtọkpa ne a gu mwẹ nuẹn wẹ a. Irẹn vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, a wẹ nọmba ruẹ yo. Because a na wẹ nọmba uwẹ vbe yo. Because e nọmba mwẹ, mẹ rhie ẹre nẹ. Ku wẹ fi wẹ, nọ, wẹ nọmba ne uwẹ fi werriẹ, ne uwẹ bu ma rhie nẹ. Awa. Okay, ọ vbe ma vberriọ, ọ vbe ma vberriọ. Yeah, ne ọ ni rhie ma wẹ ma wẹ ẹdẹgbe rọ. That's all, that's all. So, you know about the, no, I did, no, I want to be away. Uziegbe, uziegbe ya sha, but okpia, okay, Ethiopia, my brother. My brother, yeah, okay. Iye ne rhie uso yi nẹ, rhọkpọkpọ ne ọ winna ẹrọ. Ẹtiẹn sa ọmọ. Ẹtiẹn sa ọmọ. I ma vbe ne I ya wẹ, as in, ne I ya rhie abe. Ne tọ yi se from the beginning. Akama ọkhan na wẹ ala, wa miẹn, ya vbe like, lele. Uwu mwẹ ma ma. Sirọ tẹn mwẹ ne kherhe, ọ wẹ ne I ya le, ne I ya kpọkpa. Sirọ tẹn mwẹ. Anihiko, la one of you. Hey, Ivie, come, my darling. Baby, ya je. Come, baby. Come, baby. Come. Hey, hey, ina si. Taste it there. Come. Come, baby. Wa mu se. Ẹ ya o. Come, baby. Ẹhẹn, I rhie te wa mu ade ne uwa mu. Okay, ọ ma. Vbene ọ wa ya vbe wa tie okpẹ, emwi ne I họn vbe ore, Ọ ya mwẹ wa tie wẹ. Rhunmwuda emwi ne I họn, akabọ ikpamodi, ọ ya mwẹ gie na tie wẹ. Wẹ, osusu ne ọ suẹ egbe, osusu ne uwa koko ne ọ suẹ egbe, ghẹ avbe ọmọ ne black boy. Ọ ya mwẹ tie wẹ mẹ, ovbi mwẹ. Ọ miẹn I wẹ te ọ yin khian na, wẹ sha, a ma ta nọ, I gele mu esusu vbe na mu boyfriend mwẹ han. I mu nẹ ne ọ ya suẹn business. So, and business ọghẹe ọ ma nẹ, ọ na vbe kie store mẹ, surprise ya nọ mẹ, ọ wa, ọ na call mwẹ wẹ, gha ọ baby do vba mwẹ wẹ, so so place, ẹ na bọ ẹre, ẹ ghe ọ rhie mwẹ a rrie store, ẹ na wẹ. Imagine na, mẹ ghe, ọ wẹ ghe store ne irẹn kie mẹ. Ẹmwata. Ah, imẹ vbe surprise. So, a wẹ I mu igho nẹ, igho ne I mu nẹ, ọ ma sẹ. Ọ ma vbe sẹ ne irẹn kie ne uwẹ dẹ. Ọ ma vbe sẹ ne ọ kie mẹ. Wẹ a miẹn nẹ sẹ, mẹ a vbe ya. Ẹmwata. A ye miẹn egbe black boy ghẹ vbe yan, vbe yan. Jesu Christ. Ẹ ti wa mu nẹ nọ ya wẹ. Ọ ya wẹ ne egbe. Ọ wa use ẹse. Rhunmwuda, afianma te vbe a fi mẹ na wẹ mẹ ma i wẹ egbe e nonsense na i tẹ. Mẹ te wẹ a ke travel ne mẹ wẹ de vbe a rrie ma. I ya rre vbe mwẹ, ya rre vbe mwẹ, mẹ te wa gui nẹ, nẹ wẹ, ah, nẹ kọsọ gbe vbe ye otọ nua wo, wa ma e finish ẹre fo. Wọn na nian. Ọ ya mwẹ tie wẹ vbe mwẹ. A na do miẹn wẹ ne irẹn ghi wẹ na nian, ọ sẹ ne uwẹ wẹ ne irẹn. A na mẹ ta na vbe mwẹ, congratulations. Ọ fẹ. Emwi mwẹ, emwi ya rre mọ hẹ mọ gi vbe Nigeria giagia. Emwi gha gbe. Emwi gha gbe. Oya. Oyster. Oyster, sẹ dia kọ. Ẹ ki vbe ebo? Ẹ kpọn osa. Oyster. Ọ sẹ wẹ sẹ dia ne dẹ ghi fi. Ẹ. Kọ. Ọ vbe di mwẹ a tie owa. Ẹ. Ọ, a vbe je wo wa wẹ mi ya. Ẹ, wa ẹ ni na. Gbera. Ẹ. Kọ. Ọ vbe ọmọ guẹ. Ẹ, mẹ da vbe tian fo nẹ, mi ya wa ma. Okay. Kọ. Oyster. Kọ. Ọ na fa gẹ yan na. Okay, ọni 18 euro nọ. 18. Ẹdọ ya do, ẹdọ ya do mu. Okay. Ẹdọ ya do mu. Ọ wa ye rọ. Wa fi emwi kẹrẹ kẹrẹ, ya wa ya lu mu, mu mẹ. Okay. Oyster. Kọ. La do calculate ẹ. Okay. Oyster. Ọsẹ wẹ vbe igho. Sẹ o. Vbe ye church? I ye church. Wẹ sure? I ye church. I mean, not so sad. I mean, I have your side. Ọsẹ na wa vbe mu aro church. Osanobua fa kan ti. Osanobua tun tie ovbi ẹvbo. Okay. Ọsẹ, irẹn ọkpa ne ima ya ghe odẹ. Yes. Iya, 30. 30. Baba Ohian. Ọ, brother. Ọ, brother. Ọ. Ọ, brother. Come, brother. Come, brother, go here. Abi ẹsọ jẹ. Oh, yes. Come. Dede na vbe je ya. Ẹ gbọmọ sa, ọ ma i ladian. Mẹ ladian, egbe wa wọ mẹ na wẹ ne I ka ẹvbo ne ke ladian. Okay, come. Yeah. Ọna brother ne I ya tama wẹ. Brother, na tota. Okay. Come, brother, go here. Nice to come. Come, brother, we will see here. Wẹ se. Igbe wa. Wẹ se. Ah, yes. It's our sunu. I am going. Hey, my brother. Come. Your brother. Wẹ se. Nice to come. Come, brother. Wẹ se. So, my dear. So, you have to me well now. Okay. Brother, like this. Okay. So, what name is the show Morena? Ha. Idare nọ. Ituan ne ma khin dare vbe aro mẹ. Idare nọ. Na gbe sẹ te ezi nẹ. Yes, idare na khin na. Tuan wẹ sure, ẹ la wẹ tuan wẹ do mu ẹtẹ kpẹrẹkpa ne ọ gie oja die wa vbe dọ kpa ẹ. Idare nọ, ọtẹn wa vbe mu, ọtẹn ne ọ do kpikẹ ẹre, ọ wa vbe si a ye evba, ena vbe miẹn ne wẹ ne I vbe mu a die owa. Etọn wẹ sọmọ ghi dia vbe blabu na mẹ vbe ẹghẹ ne iran ghi ta ẹmwata, eh? Oh, okay, idare na khin na, idare. Ọ ma du vbe kha vberriọ ne problem rre. Iran biẹs, iran, ẹ vbe jele rriọ. Ẹ jele rriọ ne wẹ. Brother, come. Yeah, my sister, come. Come. The journey vbe je? Vbe gele wa khọ, e khuẹrhẹ. Dọmọ. Come. Wa vbe na, wa vbe dey okay. Wa dey comfortable. Wa wẹ na khin na. Come, brother. Come, brother. Sa wẹ sẹ. Come, brother. Come, brother. I na do argue one, make una freshen up. Come, brother. Abies, wẹ etuan ya miẹn black boy ne ọ mu nẹ? Ivie etuan ma tama wẹ. Unu ọmọ ABS, unu ọha na gbogbo gba. Ọsẹ, wa gu wa wa na, eh? Ọkpa wa eva kẹ, wẹ mu different black boy. Ọsẹ, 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 mu black boy miẹn. La wọ ni sẹ, ọni ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ ni mẹ eva. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Wa vbe ta evba ni na, ẹmwẹ wa vbe na na, wa eva. Ẹmwẹ na, wẹ ẹmwẹ na na. Ah, a ma ta unu yan, ABS. Ivie ne viọ ta lọdọ a nọ to, ghi mẹ do mu ABS ne ọ ta mẹ ghe emwi ne ọ sunu. Lati vbe wẹ bọ se wẹ. La khian, ọ ni ta mose. Ni ta mose. A wẹ vbe rọ. A wẹ na gele tell the black boy, ọga nọ. Abies, Ivie, na wa ria ọre ivọ. Wẹ gele mẹ ya miẹn vbe sẹ ne uwẹ ke mu ọnọna. Mẹ fian. Abies. Wẹ gu no mẹ gha miẹn emwi ne ọ ma, mọ sita. Ọna, ọna, ẹdẹ ma wọ. Ivie wa bua, ọ wa wa, mẹ black boy. Wa mẹ nọ ma bua na. Imi a wa gba bi yẹn, ti imi a wa gba yẹn, ti wa lẹ. So mẹ je nu wa je. Wẹ mi nọ ka wẹ last week ni. E boyfriend yẹn ghi rre. Iran mẹ ghi na wẹ rhie kike wa rọ na wa rhie na. Okay. Ivie. Kọ, Arara. Wa wẹ. Awẹ ne wa sunu ẹ. Uwẹ mu nẹ sẹ, ọ ya bu iran dẹ. U mu nẹ sẹ, ọ sẹ ne ọ ya bu iran dẹ. E black boy ni, ẹ gua o, ọ nọ si ẹ, iwe vbe mu mẹ vbe wọ. Hey, ọ gua o. Ọ kha mẹ, iwe ne ọ ya biẹ mẹ. Hey! Hey! Ivie, ẹ gu mu vbe ta la ta. Ye, wẹ mu mẹ ba. E black boy to ye. Ọ dọ wẹ, ọ dọ wẹ. U mu de wẹ, u ne mẹ na vbe wu. Hey, Ivie. Gbọ wẹ ye gbe, eh? Igiagbe ro, eh? Ebọ mẹ wa vbe rre na, wa wa vbe ya ọre vbọ o. Ọre. Wa wa rrie ọre vbọ. Wa rre. Vbe worry. Ya ọre vbọ. If you have some. Itu a wa ya miẹn black boy ne u mu rre. Brother, nene ya tama wẹ na. Wẹ miẹn vbe garden. Ọ gbe 3 days na vbe garden. Okay. Ne ya tama wẹ ọghọ te irẹn. Ọ si, ọ mu irẹn rre, ọ na si irẹn evba. Na vbe call number ọtiẹn na, te mẹ vbe pick. So, ẹ ma na khian stay? Ẹ, ọ khian wa vbe stay na for some time. Okay o. Ṣé ọ khian cause problem wa na? Ẹ cause problem. Wẹ ya vbe use obọ ya wẹ to na. Mẹ dẹgha wẹ ya blink ẹ ba. Ivie. Wẹ fua. Na wa o. Dare na, yẹn vbe level na. Ọni ni wule ni dare. Ọni ni wule ni dare. Wẹ ye Riviera. Ẹ ti a ta mẹ. Ọ change me ya. Mẹ ma ka ye. Mẹ wa ye. Abeg, ọsẹ yan, I dey call a daddy, man. Iyan, ọkpẹsin. Ọkpẹsin nọ la o. Ọsẹ. Iye, ọ wọ ye dẹrẹ vba si. Eyo ire wa. Hello, ọtẹn mwẹ, vbe ọ ye na? Eya wa vbe ma. Yọ, emọ vbe vbo? Ọ wa vbe. Ke ọdafẹn wẹ vbe evba? Larry Dene, excuse. Ẹ lo wu yan gu mwẹ guan. Vbọ sunu? Ẹmwẹ odọ ni, I ka tama wẹ mọ, I ma rẹn evba o, but a problem nọ wa mu nuẹn every time. So, ẹ ma. Ọmọ, wẹ ma i tie emwa rẹn vbe owa? Avbe uwẹ ni ikpia vbe ru avbe ọse ọre, wẹ ma i te vbe tie iran rhọkpa ne u vbe nọ ẹdẹ vbe rre eke ne iran ye. Ọ ma wẹ ghẹ mẹ ọkpa rre owa, ya ka gba vbe ọse mwẹ ma gba rre owa guan ne iran rhirhi ta ya gu wẹ hẹn. Wọn. Ọkpa agbọn ya gba khin na, vbe ọ rre agbọn na, emwi rhọkpa i rre agbọn na. Ya tie wẹ werriegbe banbanna. Okay. Abiẹsa, wẹ dẹ ma wo mwẹ. Wẹ wa wo mwẹ, ma vbe ye, ọse mwẹ ne I gha ta ẹmwẹ ma wa ni. Ọ vbe ta ẹmwẹ ọdafẹn irẹn si irẹn, ọlẹfẹn irẹn sẹ ọmọ eha ẹre. So, rẹn ọnii a die edian vbe do mu nẹ ghe kpege irẹn mu na vbe ta lele odọ ni. Ọdafẹn ne u dan wa nọ. A vbe miẹn okpia dan. Erha mẹ ikpia wẹ bo na, wẹ mẹ vbe iran ye. Ẹn, okpia dan wa nọ. Wẹ wa wọ mwẹ, so ne uwa la wẹ na wẹ ne I ka tama ọmọ ọkpa rre owa, vbe do gba ọse mwẹ vbe. Hey. Mẹ ke na de dian wa la, ne uwa rhie obọ. Ẹn. Mẹ ke na na vbe gberra khuẹ wa la wẹ. Unu mẹ, unu mẹ te rẹ. Wa sha, mẹ mwẹ problem. U vbe gu ivie, ivie na, unu mẹ wẹ gualọ wa. A da gbọ wẹ mu ye owa na, de ke nọ khian stay, ọ mu ẹre. Ah, ọ ya manage na. Ivie la wẹ ọkpa ya gba, mẹ ke na na vbe gberra. Unu mẹ ta ti nẹ. La wẹ. Deghẹ ọ nọ ya rhie ẹba, ke irẹn kọ mẹ ha. Ah, ọ wa rhie ẹba mẹ, problem nọ sha. Ọ ma wa wẹ sẹ, sisi wa wẹ ne ọ rhie dobọ vbe la vbe ne uwa. Wa wẹ sẹ. Problem ghi rrọọ, but eke ne ọ khian ya winna. Ya gualọ ni, fiọ ma ẹrọ ni. Wẹ sure? Ọni ma gba kene vbe mudia ye, ya tama ẹn ne ma gba mudia. Ẹyan ni ne gbe na ni, ẹ, ọ ye class. Ẹ bẹla mi, babes. Wẹ worry, wẹ worry, problem. Ya tama ẹn. Ẹ sukuru ni, ya mi class nọ. Iran gbe na, iran gbe, iran le va unu. Ao, ya. Ne Osa wia ye. Okay, mẹ rre garden vbe ọkpẹn mosque mwa. Ah, okay, I beg uwa ne uwa dee. Okay. Ọmọrọdọ nọ ka, Osa, Alpha. Ira rhie vbe igbe. Wia ye. Irọ, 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 ọmọ dun. Eh? Wẹ ma the story. Kọ, wa nọ tota. Lare, lare baby, anyway, una. Na ọsẹ ni ẹ, ọmọ ọdiọn khan do miẹn ọna si mwẹ ni ladian vbe owa ni khuẹ, ni khuẹ. Eh? Lare, ọmọ ọdiọn mobọ wa owa ẹ na. Dandan nọ ọmọ ọdiọn ẹpi, uza ne u do ẹvbo na te mama ẹ. Ma duza wa tota wa la. Vbene wa ye na, vbene tota ke ma, ma dede like wa. Tota nu wa mianmian. Wa irritate mwẹ. Tota. No sa tota. Ọmọ, ao, la, ọmọ ọdiọn nu wẹ ghe na, yan ovbi erha mwẹ ẹvbo na, yan ovbi iye mwẹ ẹvbo na. Ọmọ ẹ. Wẹ ne France na wa gba sẹ. U da san di na. Sa wa do tota. Tota. Do tota ke mwẹ, u ta lọ, u ghi gua ta lọ. Ire wa ni kara do miss mwẹ. Ire o call mwẹ. No sa o, no sa a de o baby, I de o, Australia de mu kpe wo do ni. Ọmọ John, wa tọ kpe. Ọmọ John. Irọ, ọmọ John, ma ri no ha mwẹ taba. I wa họn, uda enana ni ẹgele ma, uda eni họn wẹ ọ wa sunu. Vbene imẹ ya tuẹ rre France, I wa gba, I wa fi uwẹ la na ti. Ọ tọn a ti mẹ. Ọ ye ta khẹ mẹ. Eh? Nosa, Nosa, wẹ ọ sunu, Nosa, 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 Nosa. Mẹ wẹ ta gha wẹ mẹ obọ khian. Mẹ ghi họn, a wẹ ọtuẹn oghe, ọmọ ọdiọn, ọmọ ọdiọn gbe te, do te ne ọmọ ọdiọn, iran te ọmọ ọdiọn gbe nẹ wa gie na, iran kha vbe fi obọ ye ọmọ ọdiọn nu. Dan do ta kpọn wẹ ne ẹvbo na tie, ne ọ wa tota ghẹ, iran wa, iran wa yin solo. Ne ọmọ ọdiọn vbe wu na, kọ mẹ wẹ ọmọ ọdiọn, ẹgbọ ọmwa tọlọ ọmwa. A na mẹ wa tọ na, ọmọ ọdiọn. Ọ ye wẹ wa ha wẹ nọ ti fua. Uwa gua nọ ta ni sẹ. So, u ma ne ya wẹ de ne ọmọ ọdiọn wu. Wẹ mẹ uza ne uwẹ do a? Wẹ ma uza ne uwẹ do vbe ẹvbo na? Uza nọ ni. Okay. Uza ne u do wa ba, ne u wa dee, wẹ ma uza ne u do. Lao, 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 lao. Okay. A gu mwẹ dẹdẹ guan vbene wa ji na wa mu. Ọsẹ, ọ ne ma vbe sẹ nọ, ọsẹ sọ. Ọmọ ọdiọn, eni iran wa khama wẹ ma. Iran wẹ vbe a dee ne imẹ wa rẹn. Ẹhẹn. Wẹ, wa wa dee, wa ho eru ya mu ọtuẹn, u na mu a dee. I na mẹ ọnọ ni, a mẹ wa ho mẹ sẹ ọnọ ni. Rẹ na na, I na. Wẹ ne wa dee, mẹ wẹ ne wa rrie okhuo. Right from Nigeria na rrie dee emwa na. Wọ́n nana, in that house. Ọmọ ọdiọn. Ọmọ ọdiọn, can they do you? Eh? Can they do you that kind thing? Orhiọn tuorre ma da o. U na wa ma rre, u na mu okhuo, u na mu a dee, ọmọ ọdiọn. Can they really do you that? Maybe when they can they do ọmọ ọdiọn that thing? Iran ọmọ ọdiọn egbe na nia. A ru mẹ dẹ, wẹ mianmian ni. Mianmian ni, a ru mẹ. Ọmọ ọdiọn. Ne iran na ta, ọmọ ọdiọn wọ na, ọmọ ọdiọn wọ na, but iran ma khama wẹ ọmọ ọdiọn gbọmwa wa sha o. Ọmọ ọdiọn, wẹ wa sẹ ne ọ gbọmwa wa. Esagiẹn ọmwa ma rhurhu ọmọ obọ. Ọmọ ọdiọn, ọmọ ọdiọn ma khama mwẹ wẹ irẹn obọ ne ọ kpe ne irẹn o. Ọmọ ọdiọn is go. Ọmọ ọdiọn wa kpa fẹfẹfẹ. Ọmọ ọdiọn. Ighe ọmọ ọdiọn o. I wa rre ẹvbo na, ọmọ ọdiọn khian siẹn, khian piọn. Uwa go, uwa go. Ya ghe si wẹ na na. Ọmọ ọdiọn kpa. Ọmọ ọdiọn. Ke vbe wa ghe na. Wẹ a ye lala. Ọ, emwi a tie ghe olokun isango, wẹ ba kan gbọ wan. Emwi ọ vbe rrọọ nẹ. Eh? Emwi ọ wa gbọ wan. A ghi ghe sọrọ na dan, na dan, uvun he ni. Ọ na, ighogho ni wa vbe gbọ wan, ọ gbe okpia. He can kill somebody. Ighogho nọ ne khin o. Ighogho he. Ọ na dan, ọmọ ọdiọn, la wo wo. La o. U miẹn adẹ na ne uwa khẹ na. I ma wẹ gba la ẹvbo na, ma gba wa rre. I ma wẹ gie a vbe camp. Wọ le pastor ẹre, a gha ye vbe owiẹ a ye vbe afuan, ne a gha ye vbe owiẹ ni, a ro reserve ba ọza bread. Bread ni kpokpokpo, ne a gha ye vbe ota. Uwẹ do miẹn adẹ na. Eh? Adẹ na do rhie uwẹ evba ni rre. Ọ wẹ do ya si miẹn a ye camp wa. Ọ na do si miẹn a ya duro, I na ra duro wa. Ọsana, mẹ a ye din, mẹ a ye ghe obọ dimi, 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 gbeso, I vbe lẹ bu ya dee. Ọmọ ọdiọn o, Adekuki, ọ wa te le ne sin. U do fian ma fi so, ya gha gba dee na wẹ, Nosa, miẹn mu a khian, I vbe mu lele egbe. Ya diguẹ, ẹ ma dee nọ dia. Ẹ diguẹ mẹ, tota, tota. Ẹ diguẹ mẹ. Lahọ. Wa wa bu ade. Ọ wa bu ade ne uwa ya rinmwian dee. Rhunmwuda, ọ si ọmwa ne ọ sikẹ ọmwa sẹ, ọ khama ọmwa wẹ a kọ ọmwa wia. Ẹmwata nẹ. Ade, wa wa, uwẹ ma na miẹn te tobọ uwẹ jo, mẹ a wa lele uwẹ. A wa viọ igua rinmwian dee, ade la wo wo. No, no, that is, you are the bu ade. Wa na gba mu okhuo ye okhuo nu nẹ. Mu okhuo ye ẹmwẹ nẹ. Ọ ne la rre ni gu wẹ guan, ẹmwata ẹ tama wẹ nẹ. I mu igho ye uhunmwu nẹ. Owa ya na ga yọ ẹsẹ. Mọdiọn. Ya ye ya rinmwian. You carry money put for that girl head. I mu igho ye uhunmwu nẹ. Mọdiọn kpa. Nene, number lusu wa, wẹ mọ ya. Wa go. Mọdiọn la wo wo. E number ne uwa kha na. Kẹfẹ ni ma rrie. Okay. Ya, this one, man. Wa rrie nẹ, wọ rrie. Mẹ wa. Mẹ a bribe wẹ. Ẹ mo ka vbe bribe wẹ. No wahala, na. Okay, you understand that? Dege, dege, dege. Dege, baby. Okay. Kọ, edian vbe vbo? Kọ. Ah. Wa wo mwẹ rẹ. Na wẹ I vbe do tu uwa vbe dia, wa wẹ sẹ iyobọ wa rhie mẹ. Uwa wa mose. Ẹ wẹ France wa vbe ma sẹ Italy, ẹ wẹ iyobọ wa ye vbe odọ. Tọni ọ rhie awa ni vbe odọ tẹ mẹ. Irọkpa i rre odọ. Kọkọ. Avbe emọ vbe odọ. Ọrọ emọ rre owa, isi ya nọ sẹ mwẹ owa. Osanobua nọ. Rre nẹ. Ya ye vbe ẹvbo Bosa, I wa deba mwa. Ma vbe ọre ma gui na yan. Osa wẹ sẹ, ko, wa viọ ima vbe emọ yan nọ, ọnii ọkpa nọ I wa di mi. Ghẹ te ọ vbe tie ivbi ẹre na yan. Ọ ma tie, ọ tie zọlọ ukpẹdẹ ọkpa, ọ wa tie ikpẹdẹ eva. Iye ẹvbo ẹsẹ. Uke eha wa gba, uke eha. Ọ ma gui. Ọ ma gui. Uke eha wa gba gẹlẹgẹlẹ, ọ ma tie. Ọ ma tie. Ọ ma ye kọ de yan wa vbe iye ọtiọn. Iti iye, iye wẹ, avbe ovbi mwẹ ziengbe. Irẹn mu ovbi irẹn. Vbe ọ ye, ọ ma tama mwẹ eke ne ọ ye. Ọ wẹ irẹn mu ovbi irẹn, ne Iziengbe a mu. Iziengbe nẹ, Iziengbe Iziengbe wa mwẹ a gbe ma vbe ọmọ wa. Ọ wẹ vbe do deba wa vbe dian, uwa, uwa la. Nọ vbe a de uwa dian. Wẹ sẹ. Ọdafẹn wẹ ne u dan wa vbe nọ. Ọ ma rre nẹ. Ẹ gui o. Igui, igui. Dede igui ba, avbe gui jọ. U dan wa ni. U dan. My sister, because ena iye na, Osanobua help wa igui bia ẹvbo. Ọmọ ọkpa biẹ nẹ, eva, eha. Ha. Ẹ o, ẹ te ni ugbi ni mwẹ vbenian, mẹ ma ne ọ wa sunu. Obi ọmọ ka ọ ma kpa. Obi ikpoge wa ma kpa, ikpoge, ikpoge a nẹ. Ọ na wo ẹ, ọ i khẹn yẹn. Ghẹ te ọ vbe te, ghẹ te emwi sunu da, I gha tie family ẹre owa. Evba ni mẹ ya ẹwe, emwi rhọkpa ma sunu da. Egbe wa rhan ẹko, iye ẹwẹn ẹmwẹ. Ya na vbe si, vbe si ọre, iran gbe mwẹ yo gbe mwẹ rre. Ọkpa na wẹ irẹn ẹmwẹ, nọkpa wẹ irẹn ma ẹmwẹ. Ena ye ẹwẹ rre. Emọ ne ọ i viọ ima vbe emọ ye ọmwa ne ọkpa ẹko vbe da. Etọ vbe te ivbi ẹre na ye. Ọ vbe a ma. So, iye sister, wa la ọghe wa wẹ sa. Take care at nẹ. Ọ ma rre nẹ, ọ sunu nẹ. Oh, ọse mwẹ kọ. Yo, oje. Gele wa stress nẹ sẹ. Ya khe rhie nọ ẹre na. Mi ya, anything wa mẹ. Ẹ wa kare wa yan nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọse mwẹ. Ọkọ. Ide ni ya tie tama black boy ni mu yo wa nọ fian yan. Iyo, ẹ black boy de wa kọ. Ọmọ black boy pẹ mẹ. Ẹ black boy ba le ma na le le nọ. Ẹ kọ na mi. Wa mi ẹ black boy di almost. Ọ wi dare nọ, ma ki dare wa. Ma ki dare wa. Ọkọ, wa ko. Ene black boy na da na, ma nọ sunu da wa. Ala ọse. Ya jo vbọ khe. Ai wa go tọri uwẹ yi. Ne black boy gbe wa gba nọ, ne black boy ni ẹ dare wa wi mẹ. Ma o, ẹ. Ọ ladian ba wa ghe ne black boy. Ọta. Wa ko, wa ri, igho tọri owẹ yi iran ghi ma. Mẹ ma te kha ro mwẹ, ọ abandon mwẹ, sẹ mẹ, sẹ mẹ, sẹ mọ a rre yan. Mẹ ma te kha. Iran mwẹ, mẹ di down play. Ekhọ dan, ekhi iran ya rrie, ọrọdọ. Mẹ ko Osanobua na wa. Iran rrie, ọ rrie ke. Itama ẹre ne ọ viọ ayọn rre nẹ. Mose. Ya wẹ black boy, wẹ Mose. Ọ Mose, ẹ? La ẹko. Ọ bẹgẹ. Ọ mẹ nọ sunu da mwẹ, ma ọ nọ vbe sunu da mwẹ, okay, ma. Okay, ayi, go tọri owẹ yi. Because ekhi iran, iye ke iran na rrie. Mẹ ma te kha ero vbe a wẹ. Ọ bẹgẹ. Ah, ye ko, a wash ya kaka bọ. Kọ. Ọkọ. Osunu. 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 Wa kevbe mẹ, wa kevbe mẹ. Igwe ide, Osunu, igwe ide. Amẹ, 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 igwe ide, Osunu, Osunu. La wo. Ya sa ma wo ẹ. Osunu, Osunu, wa wa ta. La ma mẹ mẹ. La, la. La, la, la. Osunu, igwe ide. Ya sa ma wo ẹ. Ya sa ma wo Osunu. Osunu. Ọse, ọse. Iwẹ ti wọn na. Iwẹ ti wọn na. Iwẹ ti. Ẹ ma wẹ. Ẹ ma wẹ do lẹ o. Ọse mi la ọse. Ọse. Ọse wẹ ta pẹ wọn. Iwẹ ti. Ọse, ọse, ọse. Ọnọ gbẹ ni mo lẹ fẹ ọse. Ẹ, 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 o. Musa, ọmọ ọdọ nobia. Ọ te sẹ dia. Ọmọ ọdọ rọ. Kọ. Deni wa tie. Mẹ ka tẹsọ yọ wẹ ete. Mẹ ka yọ deni ke to. Ọmọ ọgọ mẹ. Ẹ ha mẹ ti mọ wẹ wẹ ja. Ọ gha wẹ, a ma wẹ. Ọ wẹ tie na. Ka taba ni wọn sọn. Mẹ vbe ya disappoint ma vbe na wẹ ye je. Okay. Deni wa tie. Baby. Sir? Wẹ lare, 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 lare. Eh, brother Orema. Kọ. Kọ, brother. I wa rre uko ni wa lele, kọ, brother. Egbe wo? Egbe ma la o. Ah. Dubọ kẹ la ni o. Awo wẹ de ma wo. Hello. Ọ, ni gba. Eh? Hello, 44, no. Okay. Ọ wa na kun. Dodo. Wa tọ pe ọ wa na kun. Be. Ọ yẹn de abi. By then, one. I don't worry, I don't worry. Ele ya ko mi. Go buy your one, we are follow. Then one. All of the important things, mọjọ. Ẹ ga ma ọ ye wa nọ. Epa gha yan nu nọ. Mọjọ. Mọjọ. Ọ wẹ. Mọjọ. Erọba rẹ wa, erọba rẹ agbọn na. Wa. Ẹ mọ dọtọ. Iyan pẹpẹ. Wẹ ṣana wẹ. Iyan pẹpẹ. Iyan. Ọmọ pẹpẹ. Iye o, iye o, wa ile ni hin na, abi iyan iwe na. Kosun nọ ma. Wẹ kosun nọ na wẹ. Wẹ wa na wẹ clear. You catch your eye. Clear. Chai wa. Obẹ no, ye wa ni a te di gue, na wẹ chai wa. Ẹhẹn, wẹ la he. Hey, brother, sir. Ana hin. Wẹ la he, emu la he, ana hin, ana hin. Owa o di na. Ọna mọ rọ te. Wẹ ka tu mẹ. Imẹ je wọ. Wẹ mi na wẹ. Wẹ ka te mọ jọ bọ ni. Oh, brother, sir, na wait me ba. Oh, yeah. No, to my so. Ta, no, to my so. Mi ma se no you ya. Brother, then mo mọ rọ te wa wa ta. I ma de oni ede ye o yo at all. I ma mu do mọ rọ te ore at all. Ọkọ na wait me ba. Ọsẹ, ọna ọdọ mọ tọ. Hey, hey. Alọgba la ọ, anyọ rọ. Ọ, den ku mu wẹ fan. Ama ya ya nọ. Ọgọ mọ do kan. Ẹrọ ba rẹ wa. Ima wa. It took me just try tell wa de. Brother, we can't understand. Ni gue gualọ mọ rọ te ọvbe ẹvbo na. Ni ke gualọ ẹ. Ọna di mu. Di a hẹ wọ di mu. Imẹ kọ share. Ẹ ghe fẹ di mẹ na kun mẹ guan wẹ. Goze nọ, ẹ wọ mọ ọdiọn ido. Ẹ mi na iti ọmọ ọdọ tuma. Mọ ọdọ wẹ asu wẹ, mẹ da ọmọ ọdọ wẹ ku wẹ ye. Ku ma ọmọ ọdọ ya la wẹ na, ma ọmọ ọdọ la wẹ ko na. Ẹ ma wa lẹ France wa. Gbọ wa nọ ya tu ma ki ma. Ma vbe ya he camp ma. Ama ye ọni. Ọnọ nọ ẹ. Ya wa la wo. Ọ wẹ wa ye mẹ. Bia ni nọ ko wa ko ra wa fu wa vbe Nigeria ọdọ. Ọ wẹ wa ye mẹ ya wo. Nọ la wo. Atọ, ẹ wo na wo ye mẹ. I ma no understand you. Brother, I wẹ egbe ka mẹ ka mọ rọ tu. Ìyẹn lọ, ọmọ ọtún. Ẹ wẹ egbe ka. Wẹ mẹ dẹ wẹ ghe. Ọ, wa ina si kọ gbua. Iti kọ gbua. Iti kọ gbua. Wa ka mẹ kan wẹ. Nọ ku wẹ wa kọn. Ku wẹ kẹ nene ọvbokhan. La o. La ku wẹ wa kọn. Ku wẹ kẹ wẹ gbe wẹ ya ku, ọ, ku wa. Ku wa ka ya mẹ iwẹ. Uwa ka ya mẹ wẹ bele. Ọ de nu wa nẹ. De nu wi miẹn vbe ba. De emwi ne u wi miẹn. Ah, brother, no sẹ dẹdẹ gui o, la wo wo. Ẹdẹdẹ gui. U ma rre evba. Ọmọ rọ to, a gha ni ya ni ru nẹ. Ọ gha tu wẹ, a wẹ ẹre. Ni tota. Mẹ ma rre do miẹn uwẹ. I ma rre do miẹn uwẹ. So, ọ wa tama mwẹ ni tota. I ka la owa na. Adesuwa. Ade, mọ gbe ne Osa dee, na khama ne ọ tie wẹ. Kọtọ mẹ, mẹ kevbe gualọ wẹ gẹdẹ ya dee. Ma. Bẹghe, irẹn ghe emwi ne u da wẹ, ẹ, emwi ne ọ gba. Agbọn ẹghẹ ti lovbiẹ vbe rhunmwuda ikọkpa. Ẹmwata wa ni khin, rhunmwuda ẹgele gele imẹ to, ọrọkpa imẹ to vbe rhunmwuda ọkpa. Wẹ gbe ọkọ wẹ ta ẹmwa, ọ sẹ vbe ọ sẹ gha gui, ogie gha sẹ ọmwa tọ nọ, ẹ i vbe je vbe uwẹ, ẹ ba la gie iwinna rre mu ima. Ọrọkpa wẹ vbe ọrọkpa tan nọ. De nọ i yan yi na ra nọ Osa, mẹ ma rẹn, mẹ ma rẹn. A wẹ tama uwẹ imẹ kpokpo uwẹ a? Okhuo ne u rhie rre, te ọ ma miẹn ọmọ biẹ abi vbọ, I lọghọ ẹre na. Ne I vbe bọ la la wa eva. I vbe bọ la wa eva. Vbene u ya miẹn mwẹ, ẹghẹ ya mu iran ya rre, erha I vbe bọ ya lele uwa khian. De ne u gualọ? Vbọ gualọ? Wẹ zẹ egbe mẹ gu wẹ gun. Lahọ, iran emwi ne I ru da wẹ ẹ ma. Agbọn emwi bẹghe wẹ ne imẹ ru da wẹ ẹ ma. Eni si ne imẹ na tie wẹ na, ne uwẹ ya bi mẹ. Ọ zẹ na tie wẹ. Lahọ. Uwu mẹ gbe ọmọ rọ tie. Ẹn, lahọ. Lahọ, unu ya bọ mẹ lahọ. Erha mwẹ vbe Sunshine, ọmọ ro ku uwa, ọ ya si wan. Ọ wẹ, okpia gha ye ẹvbo ebo, ọ na rhie okhu ne uwa wẹ iran do rhie. Ọ ma na ghi vbe rhie. Ọ wẹ na ẹguẹ gbe rhunmwuda, evba guẹ ta ẹre nọ. Erriọ ẹre vbe do obọ okhuo. Ya rhie ọna ta na, wẹ, I ma yọ na bu ọna deghẹ otọ wẹ ẹse, I ma yọ na gha otọ na wẹ ẹse. Sokpan ọkpa ẹre nọ, a dọlọ nọ uwu ẹmwẹ na, igho na gualọ ladian. I ya bọe. Brother, I ya bọe. Mọ rọ te I ya bọ wẹ. If Ẹkpẹn! Baby! Baby, la, Eo, iye ne ogie. Eo. Ẹgbẹrẹ mẹ tama, Ọnise, Ọnise. Ẹdẹ ne ma gbọ busi. Ọnise, Ọnise. Ma la o. No. Adesuwa. Ọnise, ọse mwẹ. Ade da wa te. Eo. Iziegbe, Iziegbe webo. Iziegbe, Iziegbe webo. Iziegbe, Iziegbe webo. Iziegbe webo. Ẹmwẹ a gele Iziegbe mu.